Hiskan wa miamarat yayana kalakkan yusu Allah satitu wakal. Ya ayuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Kalakkan yusu Allah satitu wakal. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ubakkan waki mamatay panan bilay ni iba ayak karautarkan wakapatay. Nakanabakan utitu mga muslim. Mana niyan na maintain na niyo kinanglan na ma-maintain abugintaw ka muslim sangkot wa ding kakataw yawanto na imasaw kapatay na punang gila kau ban na sumagada masak ban na sumagada kutika akana baka titu muslim kaya may kakwan na kaya patagang kakapatay kading kakatawan one day kapakataling umauto na baka no mamatay tigwala kana baka no titu mga muslim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kepitiniw atau apangi meliniw so taliwala mana niyan na suwagama. Pagisay sa iniw suwagama wala tafarraqu ubak kano tutuyanga. Ubak kanong belag-belag tutuya nga udi na sigumpara sangka iya kapang gelbakan yung agama. Yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah yarda lakum thalatha wa yusqitu lakum thalatha yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum wa yusqitu lakum qila wa qal wa ida'atal mali wa kathratas su'al. Mata nanti Nabi sallallahu alaihi wasallam ikasusuat ikubayarkan Allah aging kayat lubtad nagui kerarang itian rakan watanto mambu ngkaya isa at lubtad ikubayarkan Allah anta'buduhu wa la tusyriku bihi syai'a akap simba niyo ko Allah sa diniyo ipanakutos sa maitu mana niyan na pipya niyo so simba amat tulabus si ko Allah api kaito yan na pananggilay niyo baka tumpok iso Allah si sangkana mana simba malagi do si ko simba api siya katawan antawa ka simba o pagtaw diyo mong siranon. Ibarat yan na suka puasa na piyadid nami puasa saya na puasa ka na ukid mo ito magagugang kad na di ka di makapuasa sa kab sukman so kisya parang kumarata ako kisugong kumapya ako kapubingin so parintang na simbay niya tumpu-tumpukon sa mga tao at diniling ka na nagkagagas ka mo diniyanan kagagas ka buhay sa kapamilya ka buhay sa kagrupo kaya at kagaganan na sa tanod na magingin palubay ini usawkit hindi nyo mi panakuto swalla o mga simba malagi do simbo pisyo katawan ang tawag kaso simba kaya akong galbakyan na sudin sumaging berat yan sa politika wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu ikadua na ikasuswat karakano wala magisay sa kanong siku agama panggalbakan niyo sa agama alagi kanu sate manalawas syara'a lakum minad dini ma wasya bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimud dina wa la tatafarraqu. Ini panginsanar kanu wallah paggalbakan niyo sa agama salagi do kini tinan niya nun kuno sa kahay Muhammad so Ibrahim so Musa so Isa dia so ulul azmi minal anbiya mga poporoy daradat ko mga anbiya alaihimus salatu wassalam ini subur kanu sa agama lagi dang kutwa kini sugunun sang kutwa mga nabi ami ang aloy Antoni buntan to an aqimud dina wa la tatafarraqu fi ipumayan digiyu sa agama isa-isa kanu aw baniwat tigyan ubang kanu masagum parak sang kana sulda agama gitu isa ba pasu agama natanto niya na ini panguyat
sumangaukit mangalalan sa kaysay sa mga Muslim. Gayang gaya kaysay sa mga Muslim, disiran mga susurang, disiran surang-surang, nayang po na naya nakapupagariya. Udiyaya makang giginaway, sa titwa kang giginaway, giran kisurungang kaya agama isa-isa siran. Sa lagi ng kaya kamamasa itanul. Gitu isa ba patantua, ini panguyat agama, kaya kapupagariya. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna min ibadillahi la unasan ma hum bi anbiya wala syuhada yaghbituhumul anbiya wasyuhada yaumal qiyamati bimakanihim minallahi subhanahu. Qalu ya Rasulullah tukhbirna man hum? Qal hum qaumun tahabbu bi ruhillah ala ghairi arhamin bainahum wala amwalin yata'atawnaha fa wallahi inna wujuhahum lanur wa innahum la'ala nur la yakhafuna idha khafa an-nas wa la yahzanuna idha hazina an-nas wa qara sallallahu alaihi wasallam al-ayah ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Mata-mata na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam adna titu mga tao, adna titu lumpukan uli na mga tao apad ko mga uri penuh Allah kena besiran su mga nabi yagu kena besiran su mga syahid yaghbituhumul anbiya wasyuhada yaumal qiyamati bimakanihim minallah. Kena basu mga nabi, kena basu mga syahid ugay ikasih sigisiran o mga nabi yagu su mga syahid si isang kutwa alungan na qiyamah sabab ku apuro apang kataniran si ku Allah subhanahu. Qalu ya Rasulullah tukhbiruna man hum? Tigira na ya Rasulullah, inungkar kami di penutulawan tawanan. Ay kisigi yung mga nabi, ay kisigi yung mga syahid. Pukasang kapan ko mga nabi, na so mga syahid. Na seko normal ang mga tao, na didnaw na mapura pangkata, nakapatay seko Allah. Ang kaya ka syahid. Dia mga syahida yan ay kisigi na ng kaya mga tao. Manhum ya Rasulullah ang tawa ini? Qalahum qaumun tahabbu bi ruhillah. Tigu Rasulullah gaya na mga tawaya aming giginawai si ruhullah ala ghairi arhamin bainahum ay nasum min afna'in nasi wa nawazi'il qabail lam tasil bainahum arhamun mutaqaribah. Mga tawat tigu Nabi apung ko kalilida pagtaw may mga wako pitikan o pitikaluksan kasumiyong ko agama kanabaya katiti mo iran agudiran di kang giginarawi na bapantag sa katutungan na amadisyo wala amwalin yata'atawnaha bu kanabaya katiti mo iran na disiran din giginaway mag-isay sa siran na mga tamo kadiran din bubugayaan kanaba katutungan na yan kanaba kang bagi-bagi sa tamo mga tawa kanilida tawa bugingin amia mangawa seko biti kanu piti kaluksan na sumiyong siran santaya ruhullah mga tawayasi sa lungan na maurina kelak so mga taon di siran kelak septi siran sangkuto ka kelak sa lungan na mauri maka pembuku so mga tao sa lungan na mauri sangkuto ka punghukum nang kaya mga taon na dia yang makapembuku tanu dan tigu Allah kamata na sumangararani ku Allah na la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Dapangan demiran ko bubulusiran. Dapan abi pembukuiran ko kaya pusaniran. Tahabbu bi ruhillah min giginawa is ruhullah. Tunay na ruhullah. Biya kata na yan kanaba ka tutungan na yan. Kanaba kang bagi-bagi sa tamo. Mga tawa pad ko kalilida tawang berang-berang niya mga wako bitikan o pitikan uksan niya gisay sa ruhullah. Qala Syekh qawluhu tahabbu bi ruhillah fassaruhu al-Quran. Ang kaya tigyan na pitiro yan na ruhullah na ya ini usay siyo mga pausay nagyaya sa Quran. Buong ko mga tawang burang-burang amyawa ko bitikan na kapapantagan na sumiyong siran si ko Quran na niya gisay sa siranong. Faqala al-qadhi
arada bihi huna al-Quran liqaulihi ta'ala wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Dia yang kaya katiru aroh na ayat dia nama pipikirun sanna su Quran niagi sa siran min giginaway siran si Quran summiya bidzalika li'annahu yahya bihi al-qalb kama yahya birruhil badan. Ayat dia nak yabtui Quran sa arroh kagia so mga puso maatay na ayay paguyabun Allah na su Quran aya kapkuyabu puso matay ada unsu tadem ko Allah na su Quran mau uyag-uyag su puso ko katatagun Quran sa lagi do kau uyag-uyag badan sa katatagun niyawa. Wal ma'na annahum yatahabbuna bida'iyatil islam wa mutaba'atil Quran. Ayat 3 na manaw to na mata nasiran na minggiginaway biya isa-isa mi propagarya say kudi kang gelbaka ipinulon sa agama Islam wa mutaba'atil Quran na musukaw unote o panduan no Quran. Kenapa mga tamu kapung bagi-bagiin? Kenapa kang bata-bata amadan siga kay isa-isa miyawa kubiti ka no mga kabail di kang gubernur piti kaluksan kamyag isa-isa siran kuwagama o unutaniran sa Quran. Wa khulasatuhu anna as-sabab ad-da'iya ila tahabubihim huwa al-wahyu al-munazzal al-hadi ila sawa'is sabil la shay'un akhar min al-a'rad. Etiyan kiatin san saya na aya bangsa amakat tutulud kiran sa diran di kang giginaway kay ikay isa-isa sira kay isa-isairan na suwat tigian suwahyul munazzal suwahya ini turun agitu sa Quran agiyo ya sa Quran maka pengguna na ukiran ko untula penggelbakan untula lalan untula pagukitaniran ko nang nadiran di peluba na kamapyaan kana tigian ubad na sakti mampu uli na may tubuangan na pedas sabab adiran di kay isa-isa ang kiran ayak kay isa-isa ang kiran na agama ayak kay isa-isa ang kiran na sulalagu Quran yang kaya titu mu'min al-mu'minu ilfum ma'luf wala khaira fi man la ya'luf wa khairun nas yanfa'uhum linnas. Suat tibu nabi su mu'min na di melulubas sa ukit ami pag-isa-isa min ginawain yan suplian atanto amal budayin ginawain langwan na ukit nalalangan niyan sa makuan yan so pagarin yan na ginawain nagulit para duskan yan repare para dua makit pagarya peluba sa pagarya agu makit peluba a pagarya masipet tanwa ya mga pagarya na di sumala langwan na balam benukay sa isa na kuda nakisambi unsutit dua kang giginawa upuna ka na mapikir dia kan di peluban sa kita mi pagarya kan sakano sa titu ka pagarya nama to na nang opisya katawan nagu mapikir opisya katawan na repare para dua kudi na daw pagkabalang benang ko sa kapagi ko pagarya na did na rason sabaya di mga pagarya may isa-isa mga muslime enwaya di may isa-isa mga muslime kagyaw man isa na babalawag niyan sa nang kutwa katakamu kaambu at maratabat ang birang-birang abalang benut titu kapakat aling umaw kay isa-isa o di nak ang kiginaman wala khaira fi man la ya'luf dan nakyat tigo na biya mapya ko tao adi pelulubas sa ginawa aya mapya ko mga tao na so mga tao amalay kiguna malay kinggeguna sikup diyan fa ba'dun nasi yaqulun antum tufarriquna bainal muslimin wal kalamu fi at-tauhid yufarriqu bainal muslimin fa naqul idza kana al kalamu fi at-tauhid huwa alladhi yufarriq fa hadha tafarruqun matlub adna tigya na mga tao aya ka ba sayran na tigya na kagis kanuna pugu parek kaniyo sa mga tao yang kaya di kam bicara sa stricton sa agama kumasuitan ko titwa pakasan agama ibagak tanwang kaya mga karibatan ako mga lulu agad tindig si ko agama yufarriqu bainal muslimin napko parek yan sa mga muslim fanaqul idza kana al kalamu
fit tauhid huwa alladhi yufarriq fa hadha tafarruqun matlub. Tigina mapperutan sami pantagsan namay kasukat bitiara ako tauhid kapakatin digutit dua kay sa isang wala kay stricto aksi kumagama nagyanan na pakaw parek mapakapumbila-bilagyan sumamagpada fahada tafarrukum matlub nagyanan na kay nakambila-bilag kaw parek akinanglan makikinanglan wagama inoto lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam farraqa bainan nasi yufarriqu bainal haqqi wal batil kagit tigena su Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya sagung parakyan su mga tao piya kasinggaya iyan su benar agu suribat na adna keruma iya miya kambelag adna magari miya kapagawata adna beta-beta mimbubuno ay biuno wata suama iyan sabab sang kutwa kaya pakaraya gu tauhid. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na minit payakyan sumadi dia mga tao sa kuribat al-ijtima' fil bid'ah wal kharaf was syarqiyat fahada ijtima'un ma madmum nasukadi dia mong sa ko mga karibatan sa ko kapanakoto sa ko mga bid'ah fahada ijtima'un madmum nagyaya na katitimu aya kay isa-isa papawingan wagama. Waya kikita ako mga tao na so kapag istrikto ako agama apakadaan so mga karibatan nagyanan ikakupare ko mga tao nagyanan na kinanglan agama akaw pare kang kaya itulad agama kaysa-isa na kaysa-isa ko ruhullah si ko agama si ko Quran wallah subhana kagudin may isa-isa so mga tao kuribat at taman sa bangkit na piya may isa-isa so mga tao matatago kuribat na di bakas lang sa maliwanag wanakul man arada tauhid al-muslimina fa aydina fi yadihi tigina mapterutan sami pantagsan nasadin sa tao akabayan so kaysa isaw mga muslim na ayat tanu ugupan fa haula'i alladhina yuriduna tauhid al-muslimina kama yaqulun yuqalu lahum idza kuntum turiduna tauhid al-muslimin وحدوا العقيدة بأن تكونوا جميعا على عقيدة التوحيد التي جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم ngat tigina mga tao adiran diterun ayat nak kinanglan na may saysang kay mga muslim yuqalu lahum in kuntum turiduna tauhid al-muslimin wahidul aqidah ngat tigina mabteru sangkaya kibana naguntaman na din belebak sa kaysa-isaw mga muslim nakaswi kano sa pagisaysa kano o titwa akidah koreksi ko agama Islam bi an takunu jami'an ala aqidati at-tauhid alladhi jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya buntalu to atigyan nambeloy kanwa kalangwa niyo na may saysa kano ko tauhid agdinan suminit taling umaw nabi sallallahu alaihi wasallam wahidul aqidata awalan wa'tasimu bila ilaha illallah thumma wahidul hukma bima anzalallah farji'u ila kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam pakai sesaan niyo so tindig ko sunnaw nabi sallallahu alaihi wasallam wahidul hukm pakai sesaan niyo so pagkapunan na hukuman kasoy kanu ko kitabullah wa sunnaw nabi sallallahu alaihi wasallam idza kuntum turiduna al-ijtima' wa wahdatal muslimin falan yattahidal muslimuna illa ala hada basta titu wa kebebayaan niyo amay sa isa sa mga muslim na dudinaukit ayaw buukit akakisay sa mga muslim na mag-istrikto silan sisang kaiyami aloy Quran agus sunnah wahdatul aqidati wa wahdatul marji' satiman at tindig agus satiman pagindudan wa huwa al-hukmu bima anzalallah wa wahdatul qiyada agdinan at tigyan so kibada na hukuman si kuinit turun wallah kitab wa wahdatul qiyada agus kaysay sa mga muslim sa leadership magyamong sa mga muslim sa leadership si ko kapuguluan ko mga muslim na magyamong siranun mana niyan na makapuntos sa mga muslim sa tituluan nirang o kababaluiran ng mga muslim yayay mana question mark o kapugintaw mga muslim akang bunin limbaga mga muslim sa Pilipinas na din
uluan pihak kamu aniran pamunutan niran pabubeluiran mga muslim. Wahdatul qiyadah wa dhalika bis-sam'i wat ta'ah liwali amril muslimin. Hadzal ladzi yuwahhidu amral muslimin. Ada tiga nalalansan arwar sakapa mamakene agu kap pangungunutan niya pentu uluan mga muslim agi ya ida question mark inu mga leok si sulutan tiga na inu ako masuk sulutan kagi muriat tawaku lagi dia kapapatutang ko sulutan sing de inu mga leok si mayor tiga na inu ako miya mayor kagi yung kaya demokrasya sa Pilipinas si gubernur si antawa inu ako sansesan kasabab sakata ya siya kito tiga nadi paguduan ko ng kaya organisasyon namin si ko kabubaluyaya mga muslim sa kalangwaniran antay ulwaniran da yang kaya kubakin nagpupungunutan na dia suluan ng mga muslim agiya buy sakay mananganin alalan si ko kaysaysaw mga muslim did na salakaw dia buy sakay mananganin kaysaysaw mga muslim kaya gira pumimikiran susati mananganin na talo kata pumimikiran na talo pamikiran na sanggi dua pemikiran nan sanggi dua pemikiran na magbubuat na di sumalaad na makapumbulang-bulangon na yawo kita satiman akay sa isang mga muslim na munot siran sa satiman na uluan api kialo yung kadak na pemikiran na san sa ikiliyaw na uluan na dito irak o mga muslim wa'tasimu bihablillah di jami'aw wala tafarraku pagi sa isa kanu waga mawalla ubang kanu tutuyangan gaya mga pagariya ikiatin sa nun maragna tanto matiya prasis kang kaya mga muslim na piyama sayran so pamikira western concept makaw masaya subiru ibang alaron meron monot sigya gitu makaw masaya subina ning ibang alaron man mabuunta sa bedaro sila monot sabi sa pakaw manaruniran pengguna roniran lalang agang kutwa kamapianiran na umanan nakaro adi di pengguna ni kaya buat sulutan sang ketua ingat dah saya kata memang tu nak ketua nak keluar sulutan andung saya itu ada tu mga muslim nah bakal main eleksi ni akan turutan usahawan ulang ko demokrasi na pembunutan saya na pendedapatan saya na pembagi-bagintan saya ang kanatandon mga muslim ya kinangalan na may sisa si kuruhullah si kuagamawallah niyawa kung berang-berang akakadna niyan kasumiyong kuruhullah ay kitabullah so Quran ron siran niyagisis agi busat di mananganin mga pagari ang gani siya ditiro na iptigumpiatan sa dunia sampai sa luwa na mahuri giyog sasaktiman sunnaw nabi sallallahu alaihi wasallam akaw unutiku Quran wa hadha wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا